Amin di batana semurung sen saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus do hatai. Amin. Hatan di batari hita ima di pesta paduahun Pentakosta di bagas tikiona tersurat di Roma biduelu ayat 1 ayat 8 songono mahatani di bata. Marpangalahu marguru tutodi ope dang namangonai bi uhum tuaka na di bagasan Kristus Yesus akan naso marpangalahu marguru tu daging na marguru tutodi do anaung di palua patik nito di hanguluan na di bagasan Kristus Yesus do ahu siap patik ni dosa dohot hamatean aidung somarguku patiki na pinagali ni dagingi disuruh debatado anakna sendiri ala dosai marupahu daging pardosauni gabe songoni ma dihonahon uhum tu dosai di bagasan dagingi asa jupang mahati koran na pinangido ni patiki dihita akan namang hutot di dangbe anggo daging per daging do di parwahan akka namang itu daging alai todi do di parwahan akka namang itu todi ay hamati do harohaw ni daging alai hanguluan jala hadami do anggo harohaw ni todi hamusu dopak debatado harohaw ni daging dan olo uduk i dipatik ni debata edang terpahisa alai dang terhalomo debata akka parroha daging iman sana dia makadunga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus di patuluhos si Paulus do di bukutta nabadion marhite surat ngatuala Rom ima parasingan ningulu namar guru tu daging dohot namar guru tutoddi ya hamat namar guru tu daging ima tu hamatian do haruhau di daging manang keinginan daging adalah mati dan maut daging nandok na dison dan namar turu-turu manang holan tu badan ni basabing ale daging nandok na ala sudi pangalahu namaralo tuharohon ditodi sudia kapangalahu na sobar tulomen roh bata ima parroha daging namian di bagasan hamusu depat di bata namaroha daging dan terbisa unduk tupatik di bata molo saya mangasahu diri do mangasahu ima halak namaroha daging ala saya marguru turhana sendiri tulus dui namar musuh depat di bata gabi marmusu dang mangaluas debata marhiti to di mangaramoti do mangatoi ibana alai hola diri nama hamatia donang di ujung ni parmusu dopat debata edang di halumu debata jolma akan hola marguru tu dagi odo jujut hamaolon natai dari halak Kristen di partikian maimu ala sesuatu di hatahon ala di pertibiu do pehita gabe marguru tu daging sa sitong na so kala Kristen ikolomo ni rohani di batado sudah oronna alai jujut do gabe dang lomo ni rohani bata alai lomo bata sendiri na to laud ding ulu taon jala tahilala na punata do diri taon gabe tahilala hita na mangato hundita gabe dang be hita tulomo ni roha mana tutodi dang tai hutobe sakap dohot pengkoran itu di suara itu di natu hita marhiti di batap takas do dang di halmo di batang ngulu nasi songoni tidak do di bagas satu puton nakaning di hatau si Paulus kelemahan nama sebelgan ima nakengani ala mangasau gubu jala di dokma di bagas satu pukon ia halak nama ngulu di dagingi ina tu hamatia Buddha mesti tabadik kunena di Galatia 5 ayat 10 1 ayat 21 imah akka halak na di bagasan daging
Sebaliknya siya ni mangulu na mangutot todi. Molo halak na mangulu todi di parwado hanguluan hadameon. Ima ka parupuni todi do diahin. Hangulu do hadameon. Dolomo ni bata. Asa colo man na mangutot todi idon na di halomo di bata. Bui mata para dulu si songon di do halak na mangulu aston di ima songon na di galate di ma ayat 22. Alani dia makadong asaha porsiyaw. Di baga sa turputon na yung matakas nila. Dia may ima asa bui berengot na. Taringon tu halak na mangulo di baga sa daging do todi. Dia halak na mangulo di baga sa daging iho na do. Jala ima noaing nagabe takas berengot na. Asa marhiteo di pawo si Paulus do keda ne baru dia kacol manapor siya ima alanong pe baru Kristus sita aka halak na yung pinebaru ni Kristus. Ima akan nagiuhan ni todi. Hidup dalam Kristus berarti terhindar dari segala hukuman dan penghakiman. Lepas siapa pengumuman. Secara bersamaan ima lapatan na di patuluhun ido. Ia hita col madanga dong nabui mamitori hita ianggo sokola debata na mamitori. Hola todi ido nabui mamitori hita asabui taruk kapita tarcalo hita ima haluoni. Lausidora nanaing berengotta di bagasa trupukon. Marhiti di sosoi tita molo tunggudang pe adu pataka maun paro kilo na di portibion ala ni hagalion di pardagingota adu ndo pakirimo di hitam ima asa tungdurupi to di hitam dala hola pakirimon sugut dala nuaipe dirupi di hitam Kristus manang Jesus marhiti ido na tedaking peluahon asa dakala na ginungkoman ni daging bihita alay nung na ginungkoman ni tordi akana hindi bataro hita atau ngima mangulo mahita di bagasan todi lau si manaing na pinajongjong ni si Paulus di padokon si Paulus do i mahala akan ang idibata ikko mangulo ma di bagasat todi ni idibata todi porbadia namar lapatan di alam ni Kristus ita alna punana hita ikkon laus ibana do ima mangarajay ngulutta jana ngulutto masongo joro ni todi porbadia di bahini ko pasanga po tadi bata marhite daging do ngulutan asa takasma songon na punani Kristus tadi tuntut dosa kita halak Kristen ima pola hidup gabe tapatuluhon tahataridahon abadiyaon ala na pasanga po di bata hita molo to di bata na mi di bagasa kita ima mabek kita bui gabe medaw siya portibion molo to din di bata na mandongani hita ima patuluk kita gabi di baga sangulo na marhay baruon mangulo di baga sa to di porbadia mangukap dalad dito pakrimot tuangulo na manok tong rod sang liling na asa dada bihamatian jabar tadi portibio alay nunga ala akan ang pinalua hita marhiti to di porbadia marhiti tuputon iro asa takasilo kon manada hajong jongatan wain ima hajong jongatan na mangulo margulo tutod ni Kristus tutod di porbadia dada usahata posato kita siang ngulu namar guru tu daging alay holong niri batado namar suruh anak na Tuhan Yesus Kristus jalan namangguhi pangilon niya laku ima asa maluhi hita siang waso ni hamatian nung adip sa tita siang ngulu na ginungguman ni daging iko berengot tamanian hamatian do jabarta alay marujung di bagasan ngulu ni baru to di idong bakita Tuhan nguluan doh merdame seto di perbadi membuat kita tergorak ima asa bui hitam pada uhon aka hisap pisat ni daging alay mangulu di bagasan partorpion marhidi ma dia makadong asaha porsyang takas do di pengo si Paulus marhide turputong dia may naing man tadihita sunang mangulu di bagasat toding di pebaro marito di perbadia maganup pitam di palua hita san harohaun di daging di palua hita nama roha daging alay nunga bimangulu hita jalan nunga lokang besa dahadigot tak akai hisap pisat di daging marihitima naing tagolom tajaloma mangulu mahita di bagasat tod di perbadia asa tajalahima akangulu nasib banagicang tacalahi mangulu ima namar panatapan mangalih tu hita pakirimun na mangulu ay holat tod di purbadi dan nabui mangguhi ngulu tong jala mangalih kadamiyon
atau radi mahita mangukap mengulut to di bagasan to di asa di bagasan halak nang mangu di bagas to di ima halak naung di bagasan lo menerohani di bata mangu di bagas akadameo gabi di halomo di bata mahita gabi hita ma akka anak di bata dohut naung inuhani to di porbadia atau di guhito di porbadia mahita siani mahita tarida di tadapur tibion imahalak naung ginuhan ni todi porbadia songgok matodin di batatu hita jala ima gabi abek kita marnida habal kau ni di bata ala siat todi porbadia itu terjalu hita ima habisukun todi porbadia itu maletu hita ima asarong kemampuan lau membidahun akka nadi rohadagi doho nadi portibion jana marhite to di porbadia itu abek kita ima mangulau lo menirohani di bata asa hasa saur ni to di porbadia itu bau duk rohatan marsobah tu di bata atau dinang to di ido mamangalet tu hita asa bu hita masih tusan di tonga-tonga di portibion ala iliodo dame marhite ima bu hita uduk jalan dangbe di bagasan dagi kita ala nungabe di bagasan todi amin moliate madi ho di Tuhan di bata ala di pasar ho kami do todim todi porbadia amin.